Peogwir deus ar pezh 'm eus komprenet e oa traoù all a oa bet tamallet dezhañ met pas al labour evit Gwalarn. N'eo ket al labour evit Gwalarn aze e oa bet tamallet evit pennadoù a-enep a-enep Bro-C'hall bezañ labouret evit ar radio neuze 'ba evit an Alamanted ha franket kenlabourat gant an Alamanted en ur mod hag aze e oa bet tamallet outañ. Da c'houde e oa bet barnet neuze hag torret ar e garg. Torret ne ouezer ket re vat e gwirionez rak ar breur, breur Roparz Hemon, meur a meur a vloaz war-lerc'h e oa bet e klask gouzout e penaos e ministrerezh an deskadurezh ha torret e oa bet ar re garg ha doare n'oa ket bet. Hag en doa lavaret dezhañ ba deus en-dro da penaos da labourat hag e-giz-se e c'helli mont betek da leve hag ha peoc'h hag Roparz Hemon N'oa n'oa ket c'hoant distreiñ neuze hag e oa chomet en Iwerzhon penaos evit kenderc'hel gant e gant e vuhez gant e vuhez war war ar skrivañ hag ar c'hlaskerezh. Ya. Ya, met memes tra war danevell ar prosez aze pezh am eus gwelet an dibenn ez eo lavaret da evel enfin evel ar formulenn kefridiel zo Roparz Hemon est relaxé de toutes les chefs d'accusation qui pesaient contre lui, hein, setu lavaret, hag diouzhtu goude, mais condamné à. Neuze e vez rebech ah ya, se a zo, an holl a c'hall gwelout se hein. Bon, n'eus ket bet a droc'h a lavar Tristan Gure, peogwir ez eus bet tud Ronan Huon en o zouez ha tud all o kenderc'hel hag o c'hadkemer, met memes tra ret eo gouzout ar re o deus bet ur prosez. Bon, ez eo bet un troc'h evito ha dreist-holl evit ar re a oa pe kelennerion, skolaerion, tud evel-se. Ret eo gouzout hein, o doa ur kazier evel ma vez lavaret, da lavarout o deus kollet o doare da c'hounit o buhez hag o doa un tiegezh. Ha neuze se zo brav-tre goude-se mont da Iwerzhon evit kavout ur plas n'eo ket bet ken eus-se a-benn ar fin evito forcément, met ar fin da c'hortoz e-pad meur a vloaz e tebrer fenoz. An dra-se e-keñver evit al lennegezh n'eo ket bet hag evit ar c'hrouiñ peogwir e oa memestra tud a demz n'eus ket bet a droc'h met a-hend-all memestra. Trugarez, setu hon eus bon.